Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonuvin lemna hiuvin. Tuni a hi news kimu update hin bol kit u hitin, ti chu France hon UN a seat chu adalhah ding ham, adalhah lou ding ham ti hi mipi ho iboi diu katahsan in, hijeh a chu hiche ahet chet theina dingin tuni a hi asei chetna ho hin nei u hitin. Hiche gah ve leu chun UK news ahin, ti chu British news ahin. Amahon aseinauva chu ahile, hiche France President pa hin UN Security Council a seat chu adalhah ding ahitai tia jong chu ana seiuvin. Hiche adalhah ding ham, adalhah lou ding ham ti hi mipi iboi diu ahin. Gah het thei dinga chu UN ti hi ihet diu ahin. UN Security Council a chu permanent member chu mi nga ahin, aban le permanent lou hi mi 10 ahin. Aban le hiche ho kigoma chu member hi 15 ahin. Ahinla UN mong mong a ahung kiti teng le chun 193 country ho hi UN country ho ahiuvin. Ahinla hichea UN Security Council iti teng le chun hichea hi ahi jin, 15 ho hi ahin, 15 lah a chu five hi permanent ahin, 10 hi permanent lou ahin. Hiche five lah a chu koi koi chu permanent ham ti gah ve kit leu hen, hiche permanent ho sese chu gah ve leu hen hichea imu diu ahin. UN current permanent member ho chu tuletu a UN Security Council a tuletu a current permanent member ho chu amasapen a China ahin, France ahin, aban le Russia ahin, UK ahin, aban le United States ahin. Hita chu amaho nga hi, amaho gam nga hi tuletu a hi permanent member ahiuvin. Ahile hichea hi France in hin dalhah got tahen lang hile chun France jong chu permanent member khat, permanent member khat ahina dungjuia chu tua hi hichelai news kimu a hi ahile amahon give up ati chu, amahon a give up got tai, hichea a seat hi dalhah ding ago e tia chu ana sei u ahin. Aban kitna chu The Telegraph kitina a jong hi ana ve leu chun The Telegraph a jong hi amahon asei u ahi. UN seat hi France in dalhah ding ago e tia jong chu ana seiuvin. Ahinla hichea France President pan ana seina a chu ahile, hichea Telegram story ho a kijih ho chu thudih lou ahi bouve, ken hiche UN seat hi dalhah ding kago poi tia chu ama hin seina ho, ita chu hilchetna ho ana nei ti jong chu mu ahin. Hichea hi atamjo pi chun phat masa a chu hiche news hin follow jing ho le hin ve jing ho chun ihet diu ahin. France hin UK, aban le US, Australia, amaho sin alliance khat ahin sem uva. Hichea amahon submarine project ahin lahpeh uva chu France hi alunghang e ti chu ihet u ahin. Ahinla hiche lunghan jeh a chu ama hin UN hi dalha ponge, hiche seat hi koima pedoh ponge. Ahinla hichea hi ken European a hi army phu ding kago e ti vang chu adih nai tia chu ana sei. European Army kiti chu ipi kiseina kit tam ti ahile, phat masa a chu European Defence Union tia hi 2007 laiya chu agam boi laiya chu ana phu ahin. Ahinla hiche chu hoitah a form ana kibol thei talou jeh a chu ana ngah kit u ahitan, tua hi US in Afghanistan gam a kona withdraw ahung kibol a pat na hi gam ho khu iga vet nai le chun hiche world map ahin, tua, tuletua hi hichelai gam hi thingnoi hon alo ahitan ti chu, Afghanistan gam hi thingnoi hon alo phat na chu hichea kona hi phat masa a hiche thingnoi hon a target u ti chu ISIS hon map agon dan dungjuiya chule hita hi alah u ahin, hita hi gam lentah hi ISIS state na hi semdoh ding atiuve tia chu ina seisau ahi. Hiche jouse chu ahin lah uva ahile chun hichelang jong hung effect ding, hichelang ho jong hung effect ding, muntin jouse hung effect ding dan a um phat na chu tua France te hin, hichelai hi France gam chu ahin. Hiche France te hin hiche European gam sunga, hiche ho sese hi European gam sung ahin. Hiche European gamsunga hi eiho hin army khat ikiphu uva, igam u hi ikiventup lou uva ahile phat khat le hiche langa thingnoi hung hat hen lang hile hichea hi hung boi ding ahi. Ahilou uva ahile hiche lai gam ho hi aboi laiya chu koiyin hiche langa hi US in ichan a in kithopi am ti chu ihetsau ahin, hiche a chu hiche lai ho hi eihon ikiventup lou uva ahile koiman in ventup pi lou ding ahi tia chu ana sei. Phat masa a ana kiboina chu ihet diu ahin, Russia in hichea boina Ukraine gam ahin lah a jong chu US in kithopi ding ahi, panpi ding kahi tia ichan a hung kithopi am, koimachan hung kithopi lou ahi. Hijeh a chu tu chunga hi hiche lai gam sese venbitna thei dinga hi European Union ho ikitho uva European Army iphudoh gang lou uva ahile chun hiche lai ho hin gentheina hahsatna itoh teng ule US in in vetlhah tho ding ahi bouve. Koiman in kithopi ponte, hijeh a chu hichea hi European Army phu ding vang chu kagong e, ahinla UN seat vang chu dalhah ding kasei khapoi tia chu ama hin ana sei e ti jong chu mu ahin, ahinla news jat chom chom a chu ama hin UN seat jong dalhah ding ago e ti chan geiya jong chu ana sei uvin, hijeh a chu ama hin hilchetna ho jong ana nei ti jong chu mu ahin, adehsetna hichea US hon Afghanistan gamsunga withdraw hung kibol a thingnoi hon vai ahin poh uva patna hi US chunga hi koimacha kinem behseh talou ahi ti chu mu ahin. Hichea jong hi gave leu chun aman hiche France leader pan aseina a chu True European Army hiche phu ding vang hi katup jing ahi. Phat masa langa pat a katup ahin, ahinla ken UN seat, UN a kona permanent seat chu dalhah ding hi kasei khapoi tia chu ana sei e ti chu hetchet theina diuva kahin sei ji ahin. Akhenkhat chun hiche hilchetna ho ahin nei teng ule, thu hi akol kol a ana sei in, baicha khen a sei ding ho jong sautah in ana sei ji ati. Hiche ho isei chet lou uva ahile chun tua hi ama hi anom poi tia chu kinga hen lang le hiche tua kahin explain ho jouse chu nahet them lou diu ahin. Hijeh a chu explanation sao diuva hung kibol ji ahi ti jong chu mu ahin. Ahile NATO um chu la NATO hin European gam chu avenbit lou ding ham ti, tu le tua aboina, gam boina, Myanmar in lang, Afghanistan in lang, hoilai gam boi jongle UN in ipi abol am, NATO in ipi atohdoh am, imacha atohdoh lou ahi. Hijeh a chu UN a jong hi koimacha khutitah a kingahna hi um behseh lou ahitai. Hijeh a chu tua France in jong asei chu NATO hi army ahipoi. NATO hi army ahipoi, hiche alliance khat ahi bouve. Alliance khat, nation a kona alliance khat ahi bouvin, hiche gam boina ho jong tua hi UN jong hi tehse tobang ahitan. Hijeh a chu amahon jong imacha thu anei jou tapouvin. Hijeh a chu European gamsunga hi eiho le eiho ikivenbit got uva, eihon hoitah a igamsung u hi kiveng tup inge iti uva ahile European country ho hi hoitah a kithoto u hitin. Hichea hi European Army phudoh ute kati ahi bouve tia jong chu ama hin ana sei kit in. Hiche True European Army ti hi ama hin tu le tua hi atup le adoi pen ahin. Hiche adoina pen jong chu aman European country ho sese hoitah a ventup ding. Hichea hi US in jong imacha superpower hijongle European gamsunga gam boina aum tengle US in imacha ahung kithopina aumpon, US in aguard jouna jong aumpon, US in hoitah a protect ibol theina jong aumpoi. Hijeh a chu True European Army kiphudoh u hitin, eiho hin European gamsunga hi hiche army ho chun boina hahsatna aum jongle, gam khat aki attack ngai jongle, hiche ho hin avenbit theina dinga chu True European Army hi phudoh ute kati ahi bouve tia jong chu ama hin hilchetna ho jong ana nei ti jong chu mu ahin. Phat masa langa chu kasei ma banga chu ama hin hitia chu gam chom chom a hi che a European Army um ding dan hi ana sei ji ahin. Ahinla, hichea hi aman ana sei vanga chu UK ho chu ihetsau ahin, US toh kitho a hitia chu potdoh tobang ahitan. UK jong hi European gamsunga um ahin, hijongle amaho achoma apotdoh phat uva hi tua UK chu power len tho ahin, hijeh a chu amahon asupport lou jeh a chu gamdang ho hin asupport behseh lou ahin, ahinla hiche France in thil agon European Army phu ding ati pen hi Germany hon jong aphatsah lheh uve tia jong chu mu ahin. Hiche phat masa a European Army ana um ho tile hen European Union a kona army ana phu pen u chu ahi theilou phat na chu. Tua hi, hiche tobang type ma chu European Army hi athah beh in thah phu te tia chu ama hin thu ana sei kit e ti jong chu mu ahin. Hijeh a chu ama hin tu chunga hichea news jat chom chom a thu kisei ho chu report dihlou ahi bouve, keihon hichea give up kabol pouve. UN Security Council seat chu dalhah ding kago poi tia chu ana seina ahin. Ahile tua hi iga het theina diuva chu France hin ikhat UN Security Council a seat chu hin dalhah got a hen lang hile, anop ma hile ama hin midang apeh thei ham ti question inei mai thei u ahin. Hinge apeh thei ahi na hiche chu. Ama hi phalise le permanent member khat ahi jeh a chu. Ama hin angah got na hile, ama seat hi, amaho dei gam khat chu, ta chu apeh thei u ahi. Ahile tua hi G4 a um in na, G4 ho chu koi ho ham iti ahile chun, G4 chu Brazil ahin, India ahin, aban le Germany ahin, Japan ahin. Hita chu, hiche ho se hi G4 ahiuvin, tua hi amaho se hi apeh ahile chun, amaho hin asei dan uva chu, hiche ho hi khat penpen ahin peh ahi jongle, amaho hi hoitah a permanent ahi na, seat achan dungjui uva chu, khat penpen apeh ahi jongle, hiche G4 ho hi akum chenga kilha ding dan deuva jong chu ana sei u ahin, ahinla tu le tua hi, hiche France leader pa hin, hiche seat hi pehdoh ding chu ken imacha hiche lang thu chu kasei kha poi. Mo a European Union a hi, European gam sunga hi true army khat phu ding ti vang chu kana tup me tia chu ama hin phondohna ho jong ana nei ti chu ahin, hichea chu i confuse lou diu katahsan in, Telegram ahin, ahilou le France, British ho news ho chun ajat chom chom ana sei in, hiche France lunghan jeh a chu ama hin UN Security Council a, a seat ho chan geiya jong hi dalhah ding ago e tia chu ana sei vang uva chu tua France President pa hin hiche chu thudihlou kisei ahi bouve. Mo a ken hichea hi European Union Army phu ding kago in, ahinla hiche UN Security Council chu ka seat chu dalhah ding ti ho hi kana sei kha poi tia i het chet theina diuva, i ga kihil chet theinau hiche chan chu ahin, itiham khat a i het them lou ahilou le, i doh nom a um ahile comment langa chu nen kidoh kit thei u ahi. Hiche chan chu i sei thei u hintin, tuni Kuki channel ve jouse na chung uvin ka kipana kan phong e.